Mempersembahkan dolanan Peniti Tala. Peniti Tala memaknai jejak awal peradaban sebagai ruang tumbuh kesadaran jiwa dan warisan nilai luhur leluhur. Terinspirasi dari kisah terbentuknya Bukit Deha di Demulih. Karya ini berakar pada kemuliaan tradisi, spiritualitas, dan kesucian alam yang diwariskan secara turun-temurun. Dalam semangat Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda, Peniti Tala menghadirkan dolanan bukan sekedar permainan, melainkan perjalanan batin anak-anak untuk mengenali keindahan, harmoni, dan roh suci tanah leluhurnya. Di tengah keceriaan, mereka diajak merasakan bahwa alam, budaya, dan sejarah adalah bagian dari jiwa yang harus dimuliakan dan dijaga kesuciannya. Melalui perenungan yang mendalam akan peristiwa masa silam yang kemudian direfleksikan di masa kini yang hidup, Peniti Tala menjadi simbol benih peradaban menautkan masa lalu yang agung dengan jiwa generasi penerus yang terus bertumbuh dalam nilai Dharma Taksu dan cinta terhadap warisan leluhur. Demulih bukan hanya sebagai hamparan wilayah, lebih jauh dimaknai sebagai peniti tala, titik pengikat peradaban, pusat ruh budaya, dan sumber penyucian jiwa bagi generasi muda. Konseptor, Jero Mangku Puseh Demulih. Koreografer, Yudi Laksana. Pembina dialog, I Nengah Dwija Badranaya. Komposer, I Nengah Aditya Tresnabayu, I Wayan Agus Adidharma, pembina, Edi dan Yogi. Stage manager, Aswin Ananta dan Grubugan Demulih. Penanggung jawab, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli, Bendesa Adat Demulih, Kelian Sekaa Gong Kebyar, Santika Murti. Baik, para penonton, pecinta seni yang berbahagia, bersama-sama kita akan menyaksikan dolanan Peniti Tala, persembahan Sekaa Gong Kebyar Anak-anak Santika Murti, Desa Adat Demulih sebagai Duta Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Kawinursita. Ing sudésa ri pascimaning Bangli Raja. Nah, timpal-timpal ajak makejang, setata guminé madan gumi Demulih, madan gumi Mangun Siwi. Yén malinggih ditu, nunas urip Ida Hyang Deha malinggih. Ngurusang lulu, ngurusang sampah. Yén mula orahina ngurusang sampah, orahina ba nyaman ngurusang padidi. Nah, ja pipis, sepanan bébak ajak duéné. Sing inget to, ujan-ujan balesé di Dénpasar. Monto gedén ujané, kanti telah tokoné di Pasar Badung mabriuk, aba ban nyelanayang. Sampah plastik ené ban nyelanayang. Ada pana kenga dané. Nyoman! Nyoman! Sing dingeh, sing tawang Arjuna ngaukin. Geginané buka nyampat. Nyoman! Wih! Wih, Gedé, nak éngkén, Dé? Wih, rajin san, Nyoman. Semengan suba nyampat. Aduh, kéné bagané suka mragaté. Masalah lulu, masalah sampah. Wih, saja, Nyoman. Saja, Dé. Yo, bawané nagan rajin, sesek. Béh, bisa ya orang rajin ya, Pres. Mento jumah ciné. Adi bek kulit biu medukdegan, ciki-ciki, kaléng, botol, éngkén. Ih, dong sing nawang. Yén sampah plastik dibuang sembarangan, bisa ya mulai ratusan tahun, bisa ribuan tahun, pang nyai ilang. Wah, né ba sing nawang, Ci. To tujuan icang nak sing dadua. Icang ngawakné sing cucu icang. Yén nawangé kaya ratusan tahun, mengkali ya tanah. Nepuk lantas ya sampah plastik kududukan. Ya, perkara kéné. Wah, ini kakek buyut kita zaman dulu hobi ngemil banget ya. Kan culture tuh artistik. Apa artistik? Resep dada dong. Iya, Pris. Ijo, ya tadi kéto, ngawarisin cucu-cucuné sing ngesing. Nak sing dadi kéto. Mana dah? Lulu jumah jangan depan rumah pemekal aja. Adi kemu, ci sing menghilangkan, memindahkan adané tuh. Wéh, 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 wéh. Wéh, sing dadi melehang timpal, apa buin iraga paturu nyama Bali. Jaga persatuan. Nah, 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 nah. Jadi ajak aku dulu ngerti bersih-bersih. Ajak aku pelayanan ya, nah. Mena, mena, mena. Aduh, sibuk, sibuk. Ada acara. Aduh, sing salah ditakonang. Wih, apa itu? Ada dia, ada, ada. Béh, lengah. Nu masih lengah mau kaya kéné. Berarti so main kata. Lo kayak si tukang hasil, bahasa Inggris belajar. Raka ke kapal pesiar, belajar dari gede, bahasa seperti. Ada tukang pipis. Wah, di badannya Bali bek ketinggalan zaman. Bang tawang ci ditu, para ilmuwan di Amerika suba ngerincak rencana, kéngkén carané bertahan hidup di bulan. Cicak nunggu kena negara. Wah, né masa nawang. Yén ditu anaké di Amerika, mara menahan, kéngkén carané bertahan di bulan. Béh, nu kalah to jak mémén icangé. Mémén icangé, oh, mau bertahan hidup uli bulan ke bulan. Kéngkén carané bertahan di bulan Januari, Februari, Maret. Bertahun-tahun lewat itu. Wah, ini program BLT ini. Apa BLT? Bantuan langsung tunai. Wah, benar sih. Tapi cang nak mana sih BLT? Tapi sing itu. Mon? BLT, bantuan lewat terus. Sebilang ada bantuan, cang lewat aja cang sing taén maan. Tuh mawinan no, hidup cangé cang cara ulet biu. Apa? Klésot, cang klésot ké hidup cangé mémé bapa cang sing taén menéh. Wah. Bekulun. Yén sing kéto sih konyang patut adan barongan seluruh Bali to. Perbedaanné harus dijaga dan dilestarikan. Wih, jeg, bener san. Inget sing, apa orahang Presiden RI pertama, Insinyur Soekarno. Beliau mengatakan melahirkan 100 insinyur dalam satu tahun sangat mudah. Tetapi melahirkan seorang seniman dalam satu tahun sangatlah sulit. Tuh, nyerang pangkawangan. Wah, mulan segan to. Inget sing, dugas zaman Sailendra. Hai, Candi Borobudur, dugas zaman Wangsa Sanjaya. Hai, Candi Prambanan, karya seni itulah yang membuktikan bahwa suatu negara itu maju. Iya, kebalikannya. Kebalikannya. Wah, Di, ija ngaba sepéda jelék kéné? Wah, adi sepéda jelék orang, Cil. Sing tawang, Cil. Sepédané, nah, buman magantung di robok. Adi bisa? Sesukat ada peraturan dari pemerintah pusat. Efisiensi BBM, tedun sepédané ro. Men nyelah né. Pang tawang sih. Nyén ngelah. Nyén ngelah sepédané. Kak, jangan nih, tinggi. Lu ngelah dulu. Kamu kok. Hari dah. Oh, iya, iya, iya. Tolong, tolong, tolong. Wih, ganteng-ganteng nih. Nyén adané? Ah, Yang. Ah. Dodé Puta adané, Yang. Ih, menyawang di témbok. Apa tuh? Makelo sing bang tepuk. Men kamu nyén adané? Adan panjang apa adan péndék? Adan péndék apa malunan? Nyén adané? Yén adan péndék nih, Ami. Men adan panjangé? Yén adan panjangé, Ami Cil. Juari gén menakon adan amuani. Iraga dadi anak luh, jaga naik keluhané, keluhané, keluhané. Cok. Béh, santai, santai. Né nak baru permulaanné, kita akan ulang tahun selanjutnya. Lho, jangan kejang. Sun malu mati tanding. Ajak mau pelayanan bukit nih. Mana, mana, mana? Aduh, dia nak kayak gitu. Takut yang natungi orang nu bertanding kan, Bapak. Ayo pelayanan. Percaya sama Wi. Sini. Cek. Waduh, dia nih. Siapa itu? Dia nak, dia nak. Wangi, no. Ih, wangi. Wangi, no. Oh, lo, lo, jam, jam malam, jam jadi palianan. Deh, Mas, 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 Mas. Iya, udah, Mas. Kencang sama jalan sih. Kencang. Kencang jalan sih. Wah, oke. Wah, barang sini, barang sini. Ada, ada, ada barang nih, ada, yang mana ya, ada. Turun, turun. Aduh, hengken nih. Tuh, cek. Cang kuat sepédaan, Cér. Wah, prajani ci. Sing masih mending, cowok. Mau kéngkénang mending ada, Bu. Bocah kuat sepédaan, Cér. Mending aja dulu. Mending kan gini nih. Oh, kemu mau maranan ke bukit deh. Nanti cang usul. Coba bengkel dulu. Oh, nah, nah. Ayo, cang jalan. Eh, patok itu masih lolo enak. Kemu ke malunan. Raga ke nyusul, raga ke bengkel, dan silakan nyusul. Ah, nih. Eh, nyak, gandeng. Eh, ini kocak kan sepéda, eh. Ah, kocak ijo sing engkén jani yén pemain menaik sepéda, seger apa ya gitu. Hah? Yén orang bilang engkén. Ah, nah, sing engkén yang penting pemain nyak banget deh. Nah, ngomong gitu, pelan-pelan. Nah, nah, nah. Daripada ngomong jalan kan kenyal kok joyo gitu ya. Bersih lah. Halo. Ya, nah. Uling kesiman ke Gatot Broto. Cakep. Kasihan deh lo. Apa Gatot Broto? Gatot Subroto dong. Boleh oleh-oleh roti kan. Kenapa? to nganggo tumbler né malakar di bumbung. Sing cara jani, aji plastik, kaca, aluminium, ané ngranayang lingkungé ragané tercemar. Oh, kéto. Yén aji bumbung kan alus terurai, nyidang raga tanem, nyidang raga bakar. Apa buin ditu khususné di kantor bupati, di kantor gubernur, seharusné pegawai ditu nganggo tumbler né malakar di bumbung, seharusné. Man, dija lagi né? Cuma cang dija mulih, aduh. Dija mulih? Oh. Dija mulih? Oh. Man, dija mulih? Oh. Mana? Main lagi, main lagi. Main lagi. Main, main, main. Yéh, Ketut nak éngkén adi ngeling? Tiang sing kuat ka bukété. Ih, nak éngkén né? Né, ngajak adi ja menék ka bukété. Nah iya, nagih. Ibu kéto, mulih aja, mulih, mulih, mulih. Ao, yang sing nyai, wah, yang mulih. Potong ya, boren, boren mulih. Ao, sing nyai. Aduh, sakit pokoknya. Yén kéné, Bu, kéweh rasané. Yén begitu, gandong nyak sama dia, sama dia. Nyak, nyak. Nah, gitu, nah. Jadi orang harus saling tolong-menolong. Jaga persatuan. Nah, ribet-ribet, maka jadi sebuah negara yang sama kita, lahan bersih malu, orang mau pelayanan. Wéh, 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 atos malu atos, kecepakan aja naé. Nah, né madan kain wastra putih kuning. Biasané ada di piodalan Pura Puncak Demulih. Nah, né rejang apa? Rejang wastra. Apa? Rejang wastra? Mana, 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 mana? Sutra putih, sutra kuning. Jero, jero. Saking jauh. Wéh, dadi apa ci né? Sing tawang ci. Né bukan Jero Gedé. Oh, Jero Gedé. Tiba-tiba dia ngekejang. Suud sakéwan barang kéné, dengan barang saklar, nambah sing bangun, kéling siré. Saklar, saklar. Nah, ada maksudné. Nah, di balik-balik makejang. Bang sing ada ngai bumi né. Lanjut balik ada. Pagayunan apa? Oh, balian bébék-bébékan. Kénkén carané? Kéné carané, bagi dua kelompok. Kelompok luh tulu luh, kelompok wani tulu wani. Suba kéto, pesen, ané kalah ané pangangon, ané menang dadi bébék. Nah, pangangon to ngaba juan, ngaba ya masih penaga. Nah, wis, pangangon to, tapi dia cara pemimpin, apa juan? Juan ini mana petunjuk, ya benar mana tujuan. Bébéké lakar luung ka jalan. Ya pelih pada tujuan, bébéké lakar luung ka gerbang bébék. Wih, beneh to ya, Nak. Buina pangangon to ngaba sini madan penaga. Penaga to wadah maman bébék. Yén tekén bébéké ngapep, duh, pangangoné ngamah-ngamah. Patuh mesti cara pemimpin harus inget tekén né madan isin basang masyarakatné. Ayo, bisa lu. Habis, habis, habis. Nah, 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 nah. Yén kéto, anu, lo, bébék, kamu cuma ikut deh. Iya. Raga di pangangon ini mau siap-siap. Eh, siap-siap. Bah, kékéné pangangoné, sing bisa ngadong kajuan. Telah ulung bébéké, yén dadi pamimpin, sing benyah masyarakaté. Sing dadi melehang timpal, apa buin iraga penjurunya mabali. Jaga persatuan. kéto, ulang belanan, ulang maksud. Coba itu. Lihat aja maksud. Wéh, jam 2 sih, Ustaz. Menang dong? Yes. Nah, 2 sih. Nah, nah, nah. Itu, enak ya, boy, ikut enak ya. Nah, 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 nah. Jani sing éngkén iraga kal dadi pangangon, yapin madéwék eluh, urusan bébék muani, labian munyi, sakéwala sing tanang apa, ulan suka dadi pamimpin. Bébék apa né? Wah, sing tawang. Né buka bébéké. Apa to? Kalkun. Nah, nah, nah. Jadi siap-siap, Bang. Alih posisiné. Nah, begitu nah, lubungan, kalah kan di mana? Di pangangon madadaan, di pangangon madadaan, juang bébéké mangigel. Timpal, timpal. Itu adalah barang bersejarah. Dia nyampe begitu, jangan sama kejangan, melah kejang, melah kejang. Timpal, timpal, jangan kejang. Nak mula ada nih orang di gumi itu mula nak mula tangan. Mapanané malu. Buyut tiang orang. Ditu di mula kau bukan di mula. Aduh, orang hebat. Ceritané orang hebat itu. Dan ngoyong jauh. Ngiringang ada Maharaja Blambangan. Sakémaon Ida Maharaja sing ngidang miara orang hebat itu. Mulih angel lintas ka désané. Sekad itu, Désa Daha berubah dadi Désa Daha Mulih. Yén becadang dadi Désa Demulih. Oh. Ci nawang pesan orang hebat? Sing. Ini nawang? Sing. Tunas sugra titiang. Wastané sing ada lén. Wantah Ida Truna Maya. Ah, kita bakti bangsa dulu ya. Sing dadi kéto, tata, tulis sing kang kotorin. Ja.